Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi nur al-mudhib lin-nisyan bi nurihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Al-Mawa'idul Usburiyah. Hadis yang pertama. Jadi kitab ini bernama Al-Mawa'idul Usburiyah. Dan di dalam kitab ini tercantum ada 40 hadis secara dasar. Jadi secara dasar ada 40 hadis. Lalu dari hadis-hadis itu terdapat berbagai macam cerita-cerita yang berkaitan dengan hadis-hadis disebutkan itu. Dan kitab ini namanya tadi adalah Al-Mawa'idul Usburiyah. Kalau kita artiakan nasihat-nasihat burung kecil. Nah, jadi Al-Mawa'idul Usburiyah itu adalah mau'idhah atau nasihat-nasihat dari burung nang halus. Ini mau disambat burung pian jangan berpikiran nang lain burungnya lah, burung nang terabang. Ya Allah. Nah, di situ disebutkan kenapa jadi dinamakan Mawa'idul Usburiyah. Karena pada hadis yang pertama ini kayaknya ada sebuah kisah tentang Sayyidina Umar melepaskan burung nang halus yang dimainkan oleh kakanakan. Di dalam hadis yang pertama ini, itu kayaknya insya Allah kita baca kisahnya. Nah, jadi kita mengambil dahulu kenapa jadi bernama Al-Mawa'idul Usburiyah. Kitabnya itu diberi judul dengan nasihat-nasihat burung kecil. Karena di dalam hadis yang pertama di situ ada kisah tentang Sayyidina Umar yang melepaskan burung-burung kecil dan beliau pun dimasukkan ke dalam surga dengan berkat melepaskan burung yang kecil tersebut. Lalu dinamakanlah kitabnya mengambil dari hadis yang pertama ini menjadi Al-Mawa'idul Usburiyah, yaitu nasihat-nasihat burung yang halus. Itu kalau dalam ilmu balaghah narannya ya kah patasmiyatuha bi Mawa'idul Usburiyah min babi tasmiyatil kulli bi tasmiyatil ba'di. Itu mun belajar balaghah tuh. Ya kah narannya kenapa jadi dinarani Mawa'idul Usburiyah? Karena itu menamakan dari seluruhnya dari nama sebagian. Menamakan keseluruhannya Mawa'idul Usburiyah padahal diambil dari hadis yang pertama saja, kisah tentang burung. Nah, itu adalah tadi penarannya tadi itu memberikan nama keseluruhan dari nama sebagian. Disebut seluruhnya tapi diambil dari nama sebagian. Itu dalam ilmu balaghah ya kah, mun pian belajar balaghah tuh ingat-ingat tentang majas.
mengambil nama semuanya diambil dari nama sebagian. Nah, namanya Uspuriyah mencakup seluruhnya. Tapi nang diambil itu hanya dari kisah hadis nang pertama. Kalau kita ibaratakan lawan keseharian kita, itu juga terjadi seperti ini, memberikan nama seluruhnya tapi diambil dari nama sebagian. Contoh, ini apa narannya? Ini apa narannya? Kita nyambatnya Aqwa, ya kah? Padahal narannya ini adalah Al-Mursyidul Amin. Nah, kita menyambatnya Aqwa, padahal Aqwa itu naran sebagian aja, tapi kita sebut untuk naran semunyaannya. Bilanya banyu nang kayak ini, lalu kita menyambatnya Aqwa. Atau lagi kita naik kendaraan tuh narannya Yamaha, lalu ditakuni kawan, apa ikan masih jadi aku bahunda. Aku bahunda, padahal nang dinaiki Yamaha. Nah, itu narannya sama lawan ini, mengambil nama keseluruhan dari nama sebagian, menjadikan nama seluruhan dari nama sebagian. Kan kendaraan tuh ada Honda, ya kata, ada Yamaha, ada lagi narannya Kawasaki. Nah, kali mana ini sambat Kawasaki. Ya, tuh naran banyak macamnya, tapi sabarataan disambat Honda aja. Nah, tuh sama tuh nang kayak ini dalam kitab nih namanya Mawaidul Uspuriyah, yang diambil dari satu kisah yang ada di dalam hadis yang pertama. Lalu narannya tasmiyatul kul bitasmiyatil ba'di, menamakan nama seluruhnya yang diambil dari nama sebagian. Nah, jadi hadis ini ada 40 macam. Hadis yang pertama dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Dari Abdullah bin Umar. Nah, Abdullah bin Umar ini adalah anak daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Namanya adalah Abdullah. Jadi di kalangan sahabat itu ada 4 nama yang populer dengan Abdullah, lalu dijamakkan menjadi Abadillah. Jadi Abdullah itu jamaknya menjadi Abadillah. Dan Abdullah ini kalau dikecilkan, kalau tadi dijamakkan, diganalakan, nah kalau dikecilkan menjadi Ubaidillah atau Ubaidullah. Nah, ini nang rame nang dibahas nih tentang anak keturunan Ubaidillah. Dipadahkannya itu kadada orangnya. Dan ada itu adalah Abdullah ujarnya tah. Anak Ahmad bin Isa al-Muhajir. Nah, dikatakannya Ubaidillah tuh kadada dan ada tuh Abdullah. Padahal memang Abdullah tuh ya yang dimaksud adalah Ubaidillah, atau Ubaidillah itu yang dimaksud itu adalah Abdullah, karena itu tasghir daripada kata Abdullah. Nah, jadi ada 4 sahabat yang populer digelar dengan Ubaidillah. Salah satunya adalah Abdullah bin Umar. Yang kedua adalah Abdullah bin Abbas. Yang ketiga adalah Abdullah bin Az-Zubair. Yang keempat adalah Abdullah
bin Amr bin As. Nah, jadi 4 orang ini terpopuler disebut dengan Abadillah. Bila disambat dengan kata Abadillah, maka nang disambat tuh 4 ini orangnya. Nah, lalu pertanyaannya pulang tuh. Pertanyaannya, itu kan Abdullah bin Mas'ud, kenapa kada masuk dari 4 ini? Padahal Abdullah bin Mas'ud itu namanya juga Abdullah, tapi kenapa kada masuk dalam kategori Abadillah? Nah, karena Abdullah bin Mas'ud ini adalah orang yang senior dari 4 ini, dan beliau sudah wafat sebelum populer kata Abadillah. Jadi sebelum populer kata Abadillah, Ibnu Mas'ud ini sudah meninggal dunia. Nah, ketika populer Abadillah, hanya nang 4 ini kada masuk Abdullah bin Mas'ud. Karena nang 4 ini adalah generasi kedua. Generasi kedua yang masih digolongkan dalam sahabat. Artinya sahabat berisi anak tapi masih dalam kategori sahabat karena Rasulullah masih hidup. Jadi Sayyidina Umar, nah tuh litingannya kayak Abdullah bin Mas'ud tuh seliting dengan Sayyidina Umar. Lalu Sayyidina Umar punya anak namanya Abdullah. Ibnu Abbas juga selitingan dengan Sayyidina Umar, punya anak namanya Abdullah. Lalu disebut nang 4 orang ini menjadi Abadillah. Dan Sayyidina Abdullah bin Umar ini beliau lahir pada tahun ketiga daripada kenabian. Jadi pada tahun ketiga daripada kenabian, nah, Abdullah bin Umar ini beliau lahir. Beliau adalah sedang sanak kandung dengan istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Hafsah binti Umar radhiyallahu anha. Nah, jadi Sayyidina Abdullah bin Umar ini adalah ipar lawan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan beliau termasuk sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Jadi beliau ini adalah salah seorang sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Dan beliau wafat pada tahun 73 Hijriah di kota Makkah. Nah, jadi beliau wafat pada tahun 73 Hijriah di kota Makkah. Beliau ini adalah sahabat yang paling terakhir meninggal dunia di kota Makkah. Jadi sahabat yang paling pendudian meninggal dunia di kota Mekah, di kota Mekahnya tuh. Jadi secara khusus di kota Mekah yang paling tadudi meninggal dunia adalah Abdullah bin Umar dengan usia 84 tahun. Beliau meriwayatkan hadis sebanyak 2630 hadis yang beliau riwayatkan. Nah, salah satunya berarti ini dari Abdullah bin Umar radhiyallahu an, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai. Artinya orang-orang yang pengasih akan dikasihi Tuhan yang maha rahman, yang maha pengasih. Kasihilah orang-orang yang di bumi, maka mereka yang di langit akan mengasihi kalian. Hadis tersebut disebutkan secara lengkap. Jadi hadisnya, irhamu ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Kasihilah ar-rahimuna, orang yang pengasih akan dikasihi Tuhan yang maha pengasih. Jadi bila orang ini mengasihi orang lain, irhamu man fil ardi, samuannya adalah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Kasihilah orang-orang yang di bumi, maka niscaya dikasihi orang-orang yang di langit. Artinya bila kita tuh pengasih, maka orang-orang di langit pun akan kasih kepada kita.
Siapa orang-orang yang di langit? Yaitu adalah malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita tuh hendaknya menjadi orang nang pengasih, penyayang. Jangan kita menjadi orang yang pembenci. Nah, jadi jangan sampai kita menjadi orang yang pembenci kepada makhluk Allah daripada baik itu manusia ataupun yang lainnya. Hendaknya kita pengasih kepada makhluk Allah baik manusia ataupun yang lainnya. Walaupun kata-katanya di situ irhamu man fil ardi. Kasihanilah orang yang ada di muka bumi. Nah, jadi mannya di sini kalau diartikan secara umum baik nang baakal ataupun nang kada baakal. Karena man itu bisa digunakan untuk orang nang kada baakal. Walaupun pada dasarnya man ini penggunaannya kalau dalam ilmu nahwu itu adalah untuk orang nang baakal. Tapi juga bisa digunakan untuk orang nang kada baakal. Nah, jadi intinya apa nang ada di muka bumi ini kita hendaknya berkasih sayangan. Kita mengasihi baik itu manusia ataupun makhluk yang lainnya. Jangan sampai kita menjadi orang nang pembenci. Berarti juga mafhum mukhalafahnya, bila kita menjadi orang yang pembenci, maka orang-orang di langit juga akan membenci kepada kita. Dia hendak saling bakasih sayang. Nang laki kasih sayang lawan nang bini, nang bini kasih sayang lawan nang laki, nang abah kasih sayang lawan nang anak, nang anak kasih sayang lawan nang abah, nang kakak kasih sayang lawan nang ading, nang ading pulang kasih sayang lawan nang kakak, nang tetangga sebelah kasih sayang lawan tetangganya, kayak itu juga tetangga yang lainnya kasih sayang lawan tetangga yang lainnya, dan seterusnya. Hendaklah kita bersifat kasih sayang. Mun basayang sayangan bakasih sayang. Aduh, jangankan di masyarakat dahulu, di rumah tangga aja rame bakasih sayang ninta. Oh, jangankan di masyarakat toh, di rumah tangga aja mun bakasih sayang damai yang rumah tangga ninta, lapangan rumah tangga ninta, nyaman nam rumah tangga ninta. Amun di situ terdapat berkasih sayang. Tapi mun sudah ada kebencian, ada kecurigaan, ada ketidakpercayaan, maka dalam rumah tangga tuh jadinya jadi kacau. Kada kawa, kada laki bulik talambat sedikit aja sudah curiga. Mana abahnya nih kasih bulikan? Jangan-jangan singgah ke warung jablay sakone. Anto tuh penyurigaan itu jangan nang kayak itu. Sama nang laki kasih sayang lawan nang bini kasih sayang lawan nang laki, saling bakasih sayang. Jangankan di masyarakat dahulu tuh, di rumah tangga aja mun terjadi nang kayak ini, nyaman rumah tangga nih tuh, damai rumah tangga nih tuh. Kada saling curiga mencurigai, kada saling benci membenci, kada saling apa namanya dusta mendustai dan lain sebagainya. Itu nyaman nang itu, karena di situ ada kasih sayang. Mun sudah bakasih sayang, orang nang di langit pun mengasih sayangi. Maulah kada ta dua kali damai pulang dah. Sudah kita bakasih sayang, lalu ditambah pulang dikasih sayangi orang-orang nang di atas, yaitu para malaikat. Maulah kada ta dubul kasih sayangnya ninta. Nah, jadi kita kasih sayang lawan siapapun, lawan makhluk siapapun, kita harus kasih sayang. Jangankan lawan manusia, lawan binatang lain aja tuh kita harus bakasih sayang. Ini apa? Kada kawa, kada hayam tuh masuk ke rumah, keluar pincat, tahu ke pincat? Oh, tahu ke pincat? Ingka tuh pincat kok ngaranna teh. Napa? Sasapu melayang.
Itu kada kasih sayang ngarannya. Kada kasih sayang ngarannya. Lawan binatang ya kada kasih sayang. Kada kawa kada kucing tu ngiau-ngiau di higa tu tudung. Langsung disipak sidin. Maringak kucing. Ngiau ya kucing. Ya kata. Kada takajut kucingnya, takarukut kana batis. Lalu ay pulang tuh. Maambil sesapu pang dilempar sidin, kucing pincat sama lawan hayam tadi kan, pincat kada kawa kali sedikit tagatuk pincat tuh hayam, pincat kucing dan lain sebagainya. Nah tuh artinya kada ada bersifat kasih sayang. Kucing tuh hanya dihiga tudung aja tawap penyanyi. Tawap dihiga tudung aja sudah melayang sesapu. Apalagi mun sampai menanggung pupuyu babanam nih tuh magidnya kada kabatisannya buka ya. Nah jadi kasih sayang baik itu lawan binatang apalagi lawan manusia. Lawan anak tuh jangan pina memukuli behimat. Walaupun kita disuruh untuk memukul tuh boleh kalau inya melanggar dari segi agama. Tapi memukulnya pun itu kada dengan kekerasan, memukulnya pun dengan lemah lembut, memukulnya pun dengan memberikan adab aja. Kada boleh memukul dengan keras. Nah, jadi kita harus bersifat kasih sayang. Ada kepedulian lawan orang lain. Ada rasa kepekaan lawan orang lain. Nah, sehingga dengan kasih sayang ini akan mendapatkan kasih sayang dari orang-orang yang ada di atas langit. Sesuai dengan hadis ini terdapat satu hikayat dari Umar radhiyallahu anha. Nah ini kita kisahkan seperti mana tadi yang disebut dengan Al-Mawa'idul Usfuriyah. Pada suatu hari ia berjalan-jalan di gang kota Madinah. Dan ia melihat seorang anak yang memegang seekor burung kecil dan burung tersebut dipermainkannya. Jadi kakanakan ini mengikuti burung. Burung ini dimain-mainakannya. Dia apa tuh namanya? Dimainakannya, dijaratnya pakai tali. Diambungnya burung ninta terabang bakapak tariknya tali tadi tagugur pulang burung ninta teh ambilnya pulang kayaknya diambungnya pulang ditariknya pulang tariknya tagugur pulang. Nah itu dipermainakannya nang kayak itu. Umar radhiyallahu anhu pun merasa kasihan dengan burung kecil tersebut. Nah jadi Sayyidina Umar ini merasa kasihan. Nah ini nang kita syahid tadi sifat kasih sayang, kasihan melihat burung nang kayak itu saking pedulinya. Walaupun dengan seekor burung nang halus melihat dipermainkan kakanakan tadi merasa kasihan lawan burung ninta. Dan ia pun membeli burung kecil itu dari anak tersebut. Sayyidina Umar kada juga langsung mengambil merampas burung itu kada juga. Mun kayak itu kasihan pulang kakanakan nenek. Ya kah? Mun diambil langsung ada boleh main burung kayak ini, kasihan pulang kakanakan. Lalu napa tuh ditukari oleh Sayyidina Umar, sehingga kakanakannya mendapat duit apa adanya. Hakun menjulung burung tadi ambil duit itu. Nah lalu burung tersebut dilepas oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Karena merasa kasihan tadi dipermainkan oleh kakanakan ninta. Dilepas oleh Sayyidina Umar.
Nah, lalu timbul pertanyaan pulang nih, apa hukumnya begaduh burung? Apa hukumnya begaduh burung? Maka hukumnya boleh kada papa begaduh burung ninto. Asalkan tercukupi makanan dan minumannya, itu aja. Boleh kita menggaduh burung, nang kaya kita menggaduh hayam, nang kaya kita menggaduh binatang-binatang nang lainnya, dengan catatan asalkan tercukupi makanan dan minumannya. Mun bagaduh burung kada memberi makan, kada memberi minum, nah ini teranggap zalim narannya. Ini dianggap menyakiti dan menyiksa binatang, kada boleh demikian. Maka hukumnya haram menggaduh burung tersebut. Karena ilatnya kada memperhatikan makanan dan minumannya. Tapi mun bagaduh burung, kita beri makan, kita beri minum, nah maka hukumnya boleh, kada jadi masalah, sama dengan menggaduh binatang-binatang nang lain. Nang pecinta-pecinta burung nih, ya kan? Nang diperhatikan tuh apa? Makanan dan minumannya, jangan sampai inya kada makan, kada minum lalu tersiksa di dalam kurungan tadi. Hal ini bisa menjerumuskan orang masuk dalam neraka, nang kaya yang diceritakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang bibinian yang taat lawan lakinya. Bibinian ini pulang ahli ibadah, tapi ujar Rasulullah, bibinian ini dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka bihirratin habasatha, dengan sebab seekor kucing nang dikurung oleh bibinian tersebut. Dikurung, diberi makan kada, dilapas kada. Dikurung, dikunci, diberi makan, diberi minum kada, dan dilepas pun kada inya. Lalu dengan sebab itulah si perempuan ini masuk ke dalam neraka karena menyakiti seekor kucing tersebut sampai kucing ini mati sampai mati tah. Jadi artinya apa tah? Ya walaupun dengan binatang kita tetap kasih sayang. Nah jadi si Umar ini saking punya rasa kasihan tah, ya kan, mempunyai kepekaan melihat burung nang kayak itu, rasa kasihan luar biasa. Jadi mun kita mau memiliki rasa kasihan nang kayak itu, hendaknya kita maindaakan lawan diri kita. Maindaakan lawan diri kita. Mun aku jadi nang kayak itu, kayak apa nasibku? Nah jadi ini hati-hati kita walaupun lawan binatang tuh, ya kan, ada rasa kasih sayang. Ini nang bubuhan paunjunan pamairan nih. Nah kuduknya masih hidup, kacawai-kacawainya kasihannya pang jaka aku nang kayak itu, nang kayak apa? Mun mainda akan nang kayak itu kada hendak mamair. Nah jadi hendaknya kayak pak matii dulu kodoknya ninto tuh dimatii. Mun dimati itu pun juga rasanya tuh rasa kada memiliki sifat kasih sayang juga, tapi mau kada mau memang kayak ini caranya. Nah maka sebaiknya ya dimatiin terlebih dahulu daripada nang masih hidup tuh dikait nang itu. Maka ya apa sakitnya mun saurang nang itu. Pengacaran, mengacar kah? Oh tahu kah mengacar? Mun hulu sungai itu mengacar. Mengacar tuh apa? Maumbai apa narannya? Maumbai haruannya tuh lawan itik. Nah itu pengacaran narannya. Paham ngapian pengacar suakah? Tahu kah pengacar? Nah ini sebelah itik. Nah itiknya bajarat. Ini sebelahnya apa namanya umpan. Nah kecawai itiknya lagup jadi sambarnya ngek jadi itiknya. Nah jasidin sebelah kayaknya angkat itiknya pulang hendak labuh apa namanya tuh umpannya pak di sambarnya karena umpan dapat haruannya. Tumun kawa kada usah begawi nang kayak itu pulang. Mun kawa, amun kada kawa ya sudah terpaksa toh, ya kan? Kada kawa juga memang kita boleh mengambil mencari untuk apa tuh, untuk dimakan.
Tapi caranya nintu nang kurang baik tuh, caranya kurang baik. Kenapa jadi kurang baik tuh? Ya mana itik nang itik, nah kacau itu padanya nak buka sebenarnya, tapi kada kau buka kada tergantung nintu. Imbah tuh pulang mengacari haruan ini, haruan tuh anaknya masih mahabu nang itu, atau anaknya masih apa tuh namanya, masih halus lagi teh, sudah dipisah lawan mamanya. Nah itu kan ibaratnya kadada merasa sifat kasih sayang lawan binatang, walaupun itu hukumnya kada apa-apa nang kayak itu teh, tapi mun ada rasa kasih sayang, nah maka orang itu kada akan melakukan nang kayak itu. Kenapa? Kasihan nih, mun aku tuh jadi itik nang kayak ini kayak apa nasibku, ya kah? Digantung nah batis kecawai nang kayak itu. Nah itu tak masuk kada kasih sayang juga. Nah jadi ambillah nasihat dari burung nang halus ini. Sayyidina Umar tuh luar biasa kasih sayangnya tuh, sampai burung tadi ditukari lalu burungnya dilepas. Ketika Umar radhiyallahu anhu wafat, banyak orang yang melihat di dalam mimpi dan mereka bertanya tentang keadaannya, dan mereka berkata, ganjaran apa yang telah diberikan Allah Azza wa Jalla kepada engkau? Ia menjawab, Allah Azza wa Jalla telah mengampuni dan memaafkanku. Ujar Sayyidina Umar, tuh ditakuni ganjaran apa diberikan oleh Allah, lalu ujar Sayyidina Umar, Allah mengampuni dan memaafkan aku. Mereka bertanya lagi, dengan sebab apa Allah Azza wa Jalla mengampuni dan memaafkan engkau? Apakah dengan sebab kemurahan engkau, atau keadilan engkau, atau dengan sebab kezuhudan engkau? Umar radhiyallahu an menjawab, ketika kalian meletakkan aku di kubur dan kalian menutupi aku dengan tanah dan kalian tinggalkan aku sendirian, maka datang dua malaikat yang sangat berwibawa, yang membuat aku tercengang dan bergetar seluruh sendi tubuhku karena melihat kewibawaan keduanya. Keduanya memegang dan mendudukkan aku dan mulai akan menanyaiku, maka aku dengar suara, tinggalkan hambaku, jangan kalian menakutinya, karena aku mengasihinya dan aku telah memaafkannya, karena ia telah mengasihi seekor burung kecil di dunia, maka aku mengasihinya di akhirat. Nah tuh kisahnya teh. Lalu dinamakanlah kitab ini menjadi Al-Mawa'idul Usfuriyah, nasihat-nasihat dari burung yang kecil. Sayyidina Umar tuh jadi khalifah Rasulullah. Sayyidina Umar itu khalifah nang adil. Sayyidina Umar tuh menjadi sahabatnya Rasulullah. Sayyidina Umar itu menjadi mintuhaknya Rasulullah. Berbagai macam kemuliaan itu bukan itu yang diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi yang menjadi diperhitungkan oleh Allah hanya seikung burung yang dikasihani oleh Sayyidina Umar, dengan dimainkan oleh anak kecil beliau beli dan beliau lepaskan. Hanya itu tuh menjadi dasar Sayyidina Umar ini bebas dari pertanyaan kubur. Ini bukan karena beliau menjadi sahabatnya Rasulullah, bukan karena beliau menjadi khalifahnya Rasulullah, bukan beliau menjadi mintuhanya Rasulullah, bukan karena keadilan di dalam menjadi khalifah tersebut dan lain sebagainya, bukan karena beliau ikut berperang bersama Rasulullah dan lain sebagainya. Itu tidak diperhitungkan, tapi yang diperhitungkan oleh Allah dengan sebab kasih sayang kepada seekor burung. Nah, jadi itu yang dapat kita ambil nasihat toh, bahwa jangan sampai kita tidak punya rasa kasihan
lawan manusia dan juga lawan makhluk Allah yang lainnya. Karena kita ini sama statusnya di hadapan Allah, bahwa kita ini adalah makhluk. Kita tuh kadada berbeda lawan burung, lawan hayam, lawan sapi, lawan segala macam binatang, lawan segala macam yang ada nang di dunia ini, kada berbeda kita. Apa dari tidak perbedaannya itu kada ada berbedanya? Dari sama-sama kita tuh statusnya adalah makhluknya Allah, kada berbeda. Semuanyaan itu makhluk, kita makhluk juga sama sebujurannya. Nah, tapi kita diberikan akal, diberikan kesempurnaan oleh Allah, diberikan akal dan nafsu oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Itu saja bedanya. Sehingga kita menjadi khalifah di muka bumi ini, kita yang menguasai dari segala makhluknya Allah Subhanahu wa ta'ala yang lain tersebut. Nah, maka dari situlah kita harus memiliki sifat kasih sayang. Jangan mantang-mantang kita berkuasa, nah lalu kita bakal hendak apa naranya membenci, membunuh dan sebagainya. Nah, itu kita tidak dibolehkan. Nah, jadi itu sebuah kisah yang keterkaitannya tadi dengan hadis berkasih sayang. Nah, jadi Sayyidina Umar ini berkasih sayang, kasihan lawan burung, sehingga diberikan oleh Allah kehormatan ketika beliau meninggal dunia, dan orang-orang banyak yang bermimpi dengan beliau. Beliau mendapatkan kemuliaan, beliau mendapatkan ampunan dari Allah, bahkan beliau tidak ditanya di alam kuburnya karena beliau telah mengasihi seekor burung kecil di dunia, maka Allah pun mengasihaninya. Itu aja kan, kayaknya kita sambung pulang, ada sebuah kisah lagi itu. Nah, ini sebuah kisah pulang ya kan. Nah, ini pun juga menjadikan dan menggambarkan tentang kisah kasih sayang tersebut. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.